Иман йорты төзү тиз арала башкарыла торган эш түгел. Элек-электән халык бердәм йыелышып, кулдан килгәнсә мәсет төзүгә үз өлешен индергән, көсендә, аксаһында йәлләмәгән. Бүгінгі күндәлә был изге нияттәр югалып калмай. Районыбызның төрле тарафтарында ел һайын яңы мәсеттәр үз ишеген асып, халыкты дингә сакырып торалар. Однагыл авылында калкып сыккан мәсет бинаһын ошо авылда туып үскән ир уҙамандар Илшат Сәлихов һәм Салават Кинйәбулатов башлап ебәргән. Әйтергә кәрәк, төҙөлөш кайнаган мәлдә беҙ Салават Хәлил улын мәсет янында осраттык та инде. Ул тәҙрәләр ҡуйыу эшен алып бара ине. Калган төҙөүселәр манара каркасы төҙөйҙәр. Электән уйланып килән, нисек башларга, кайһылай башларга, шулайыраҡ уйлап килдек тә, былтыр нигеҙен һалдык, быйыл мына Алла бирһә, эшен бөтөрөргә уйлайбыҙ. Урыны төрлө яҡлап уйланыҡ, ҡараныҡ, мына ҡаршы урында буш урындар бар. Аны ла уйланыҡ, теге урыны арт яҡта ине бит, элекке урыны. Элекке урыны түгелме, яңынан элекке мәктәп урыны. Әйтәм, халыҡҡа аңлатып әйтеп, былтыр решение как бы окончательно приняли. Ҡорбан байрамында халыҡ йыйылғанда әйттек тә, һөйләштек тә, ошай мәсет асабыҙ, мәсет эшләйбеҙ дип, шулай итеп, мына Аллаға шөкөр йәлләп эшләп киләбеҙ. Мына был төҙөлөшкә килгәндә, мына шундай формула, бындай мәсеттәр районда юҡ тигәндә була бит. Ҡайҙан ҡарапмы, нисегерәк проекты? Небольшое такое архитектурное решение, ауылдан утырышын күрәһегеҙ бит инде, ошо тора бит инде. Ҡибла ҡарап тора анау яҡҡа, анау яҡҡа ҡарап тора. Хәҙер ошолай ултыртҡан хәлдә, ул ултырасаҡ, әҙерәк кенә не так ултырасаҡ бит инде. Шул яҡтан уйланыҡ та, әйтәм, әйҙә, улай булғас, ошай восьмиугольник итеп эшләйбеҙ дә, как бы никакого этого булмай итеп. Башлап киткәйнек, ҙур итеп уйлап, шунан һуң уйланыҡ та, һуңынан содержать его. Ғүмән әйткәндә, ауылдарда ҙур мәсеттәр ултыраларҙы бит, ҡарарға кәрәк. Ҡарарға кәрәк. Шундай решение килде, шундай кешеләргә әйтеп, проект эшләп, шул проект буйынса эшләп киләбеҙ. Ғүмән ауылда мулла бармы? Бар. Мулла бар. Былай кеше килеп ярҙам итергә, ниткән кешеләр юҡмы? Беҙ алдан әйтеп үткәйнек, чтобы халыҡҡа көс төшөрмәҫкә, кемдең возможности бар, бирһегеҙ, кемдең возможности юҡ, булай настаивать итмәнек. Шул хәҙер йыйығыҙ, былай да халыҡҡа ҡыйын бит инде. Шулай үҙ көсөбөҙ менән эшләйбеҙ, тағы нимә әйтеп үтәйем. Сығып ярҙам иткән кешеләр күп, ауыл дружный, халыҡ дружный. Аҡсалата шул әйтеп үткән кешегә, шуны эшләйбеҙ, быны эшләйбеҙ дип әйтеп үткән кешегә юҡ дип әйтмәнек, ҡаршы сыҡманыҡ, әйҙәгеҙ, пожалуйста, ярҙам итегеҙ. Әлеге көндә мәсеттең бина эсендә, тирә-яғында бер аҙыраҡ эше ҡалған. Материалдар етерлек, Алла бирһә, ошо йылда асырға ниәт тотабыҙ, ти тәжрибәле төҙөүсе. Киләсәктә Аҙнағыл ауылы мәсетте ауылдың йөҙө ҡашына әүерелеп, халыҡты иманға баҫтырып, изге эштәргә юллап торор тигән өмөттә ҡалабыҙ. Мәсет асыу тантанаһына саҡырыуҙы алып ҡайттыҡ. Барырбыҙ, һеҙгә лә хәбәр итербеҙ.